ទៅក្នុងកណ្ដាប់ដាយួនគាត់បានចូលបម្រើទ័ពតាំងពីគាត់មានអាយុ20ឆ្នាំមកម្ល៉េះ
គាត់បានរៀបអំពីពីជាមួយនារីខ្មែរម្នាក់ឈ្មោះភឿននៅភូមិចាប់ភ្លើងខេត្តព្រះសត្វពាំងលោកញ៉ាមានសហការីជំនិតប្រាំរូបគឺលោកសេនាសោមលោកមើនអែកលោកតំម៉ង់លោកមនុរុះនិងលោកភូឆួយគុំក្នុងចំណោមមហាសហការីទាំងប្រាំរូបរបស់អុកញ៉ាមានសហការីម្នាក់បានក្បត់និងឧត្តមវតិខ្លួន ដោយបានលួចផ្ដល់កិច្ចការសម្ងាត់ក្នុងចលនាតស៊ូទៅឲ្យខ្មាំងហើយមានសហការីផ្សេងទៀតមានការរកកម្មចិត្តនឹងគ្នាជាហេតុបណ្ដាលឲ្យចលនាតស៊ូរបស់ញ៉ាត្រូវប្រទះនឹងផលវិបាកនាពេលអនាគតតើឃើញថានៅមានខេតខ្លះនៅកម្ពុជាក្រោមស្ថិតនៅក្រោមការទូតត្រារបស់ខ្មែរនៅឡើយប្រជាយួនក្រុងវេបានបញ្ជាឲ្យមេតបយួនម្នាក់ឈ្មោះអងឡាវអងឡូវបាទនាំតពី កងកេពីកងវសេនាកងវរៈសេនាតូចសូមអធិស្ឋានមកពីកងវរៈសេនាតូចមកឡោមព័ទ្ធនិងវាយលុកទីរួមខេត្តព្រះសត្វពាំងតបយួនអងឡៅបានចេញដំណើរពីព្រៃនគរសម្ដៅទៅខេត្តព្រះសត្វពាំងក្នុងគោលបំណងវាយកំទេចបាទជំរំតបដល់បីរបស់លោកអុកញ៉ាសឿនគុយក្រោយបានទទួលដំណឹងថាយួននិងវាយប្រហារទីរួមខេត្តព្រះសត្វពាំងក្នុងពេលដល់ខ្លីខាងមុខនោះ លោកញ៉ាបានបញ្ជាឲ្យសហការីរបស់លោករៀបចំទ័ពដើម្បីត្រៀមប្រយុទ្ធការពារខេត្តមិនយូរប៉ុន្មានបាទអង្គឡៅបាននាំទ័ពមកដល់ខេត្តព្រះសត្វពាំងហើយចាប់ដើមពង្រាយទ័ពដើម្បីវាយលុកចូលទីរួមខេត្តការប្រយុទ្ធគ្នាយ៉ាងស៊ីសាច់ហត់ឈាមបានប្រព្រឹត្តទៅរវាងទ័ពយួននិងទ័ពរបស់អង្គញ៉ាអង្គឡៅមានការភ្ញាក់ផ្អើលយ៉ាងខ្លាំងនៅពេលដែលទ័ពរបស់ គេជួបប្រទះនឹងការទប់ទល់ខ្លាំងខ្លាពីសំណាក់ទ័ពរបស់អង្គការការប្រយុទ្ធគ្នាបានប្រព្រឹត្តទៅអរយៈពេលម៉ោង២៧ថ្ងៃទីផុតអង្គឡៅត្រូវបង្ខំចិត្តដកទ័ពរបស់ខ្លួនថយទៅពួនក្នុងព្រៃជ្រៅរងចាំជំនួយពីក្រុងវេក្រោយមកមិនយូរប៉ុន្មានអង្គឡៅក៏បានទទួលជំនួយយ៉ាងច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់ទាំងកងទ័ពទាំងសម្ភារៈ សឹកពីក្រុងវេហើយលើកមកវាយសម្រុកចូលទីរួមខេត្តព្រះសត្វពាំងឡើយទៀតចំណែកឯកងទ័ពអុកញ៉ាវិញគ្មានបានទទួលជំនួយអ្វីពីព្រះចៅក្រុងកម្ពុជាឡើយលើកនេះទ័ពអុកញ៉ាពិតជាបោកអភិបាកទប់ទល់ណាស់ព្រោះទ័ពយួនមានច្រើននៅចំពោះមុខសភាពការដ៏ធ្ងន់ធ្ងរនេះលោកអុកញ៉ាបានបញ្ជាឲ្យដកទ័ពចេញពីទីរួមខេត្តហើយទៅបង្កើតទីតាំងទ័ពនៅជនបទវិញ ចំណែកឯអង្គឡៅវិញក្រោយពីទ័ពរបស់ខ្លួនបានទទួលជោគជ័យលើទ័ពរបស់អុកញ៉ានៅសមរភូមិទីរួមខេត្តព្រះសត្វពាំងហើយក៏បានរៀបចំធ្វើពិធីជប់លៀងយ៉ាងកក្កក្រេងមិនតែប៉ុណ្ណោះបានបញ្ជាឲ្យទ័ពរបស់ខ្លួនដើរឆក់ប្លន់ទ្រព្យសម្បត្តិនិងចាប់កងក្រុមឃ្មែសម្រាប់ការសប្បាយក្នុងពិធីជប់លៀងរបស់គេទៀតផងលោកញ៉ាបានចេញមកបានចេញចាក់ពីទីរួមខេត្តព្រះសត្វពាំងទាំងសេចក្តីក្រៀមក្រំ ហើយបានបង្កើតជំរំហ្វឹកហ្វឺនទ័ពសម្ងាត់មួយនៅជនបទមិនយូរប៉ុន្មានអង្គឡូវបានដឹងថាលោកអុកញ៉ាបានបង្កើតទ័ពជំរំសម្ងាត់ក៏បញ្ជាឲ្យមេទ័ពយុមនៈដែលនៅក្រោមបញ្ជារបស់ខ្លួនឈ្មោះអង្គបូឲ្យដឹកទ័ពទៅវាយកំទេចកងទ័ពរបស់អុកញ៉ាដែលនៅសេសសល់នៅជំរំសម្ងាត់ដោយគ្មានពេលគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីប្រមូលនិងវឹកហាត់បាទទ័ពលោកអុកញ៉ា គ្មានកម្លាំងគ្រប់គ្រាន់អាចទប់ទល់នឹងកម្លាំងរបស់អង្គបូបានឡើយទីផុតត្រូវបោះបង់ចោលរបស់បងចោលជំរំនោះទៀតក្រោយបានវាយកំទេចជំរំទ័ពរបស់អង្គញ៉ាហើយអង្គបូបាននាំទ័ពទៅបោះទីតាំងនៅខេត្តអនុវត្តបាភ្នូដុងភ្នៅដុងចំណែកឯលោកអង្គញ៉ាក៏បាននាំទ័ពទៅស្នាក់នៅជាបន្តសាននៅវត្តចេតីនៃភូមិចាប់ភ្លើងដែលជាស្រុកកំណើតរបស់តាយាគាត់ ហើយបន្តកែប្រមូលទ័ពដើម្បីតស៊ូទៅទៀតបើយើងក៏លើកទៅមើលវត្តបាទផ្នោតដងវិញយើងឃើញទ័ពយួនដែលបោះទីតាំងនៅទីនោះបានធ្វើការឆក់ប្លន់និងការកាប់សម្លាប់រាជខ្មែរឥតត្រាប្រណីឡើយមិនតែប៉ុណ្ណោះពួកគេបានធ្វើការបំផ្លិចបំផ្លាញដោយវាយបំបាក់ព្រះពុទ្ធបដិមាករគាត់រំលីងកុលកុតសាលាដុតបំផ្លាញកម្ពីដីការព្រមទាំងយកព្រះវិហារដែលជាសក្ការៈ បាររបស់ខ្មែរមកធ្វើជាកន្លែងសិទ្ធិនិងរំលោភនារីខ្មែរដែលពួកវាចាប់មកយ៉ាងព្រៃផ្សៃផុតថ្ងៃមួយលោកអុកញ៉ាបានទទួលដំណឹងពីចារៈបរោះរបស់គាត់ថាទ័ព
bà tọp dùn ông bố đã bọc nâu vọt bà nào đốn miến cá thuê bà hai đòi dùn thả tọp rồi bọc ốc nhá khi miến lát tập hiếp nâng viên bà hai một lời khủ lại đòi buổi thường ngày phụ kế chốt rồi vô nâng ca si phắc nâng chọc lòn ri và chia ri xe đọc cả đọc bà phê ní lô ốc nhá ban bình chia ỏi lước tọp tổng viên tọp dùn nâu vọt nào đốn chìa bình tuần đòi cá thuê bà hai mình bàn truyền bà dụt chìa muốn tọp dùn nâu tì nô rốt lê là bắt bắt mà đầy dụt tìm phát trâu bạc tốp rất chặt trái ai mê tốp bà dùn ông bố có bắt bóng gì vất nông tiên liền dụt này đồng năng vì ca bắt bóng mê đòi chậm nàn ông bố nâng ca bà ra chây nâu xa mò rập phùm nọ đốn bàn phương ai chụp vai dùn ông lấu miên ca chư chập nâng miên ca ẩm mắt nhàng khlăng ca bà ra chây ní nhàng ỏi ông lấu trâu tà ri rô quý xuất xa vị trí thamay dụt vị trí thamay nữa cư ca si bà cá si rung nâng bầm bài dòng bạc tây khi nông ai chọc tâm sầu ông lâu ban mình chia ơi bà kèn khmai chỗ bầm ra khi nông tọp chỉ chúa tọp dùn hỏi bê chúc bình chia bê giúp bình chia ơi phụ ní đà chọc lòn bà chia được mà lục rực là ông phụ viên rộp ca thá tây hiên rộp bọc nhà chỉ nhẹ tập vật bách coi là thao tiêu ní bàn thua ơi phụ rộp khmai một chùm nuốn quan cho lòng thà nẹ đẹp và phật âm phơ chọc lòng nước cư chỉ vất chỉ cồng nó bỏ nhà mẹ nếu lướt ti liên dù mọt phùm dùn bàn ai rồi núc nông rồi bỏ viết lùi chùm lạp thì hiền khmai đòi ngắt ngắt nâng nhu nhung ở miền cả bài bạc tây nóng ngày môi thì hiền mẹ bàn chút vật tiết xa xóc đã bỏ lục tầm móng đá chì mì tọp đỏ khlăng mẹ để chlạp chùm ngài bây rồi mát vì vọt nào đốn giang ả nạ ác cầm bằng chùm nay ai lục mơn ai bàn cách luôn bạch đòi khám miên nhẹ ná môi đăng thật quốc tàu nà còn bàn khơi xa môi đại quốc tục ỏi ngoài trao thật quốc nâng tờ thuốc ca tỏ xú tầm này mình tép bắt nộp lục tê xa sỏng trao dùn chạp bàn nâu sở mò rập húm hòa dục tờ thuốc tư rồn cám rồi hốt đọc bạch bọn chì vật bất tích ca tàng lại khẳng lưu ní bàn thuốc ốc nhá miên xa sọc đại tiền khốt tùy tử vinh khu chuối cùng bài chỉ những nhóm bật mọi mình chết rồi cô lồng non rồi bỏ kế chết bàn thành bài hài cả bắt bóng mê tốp đò chậm nàn tiếng bài rú bàn thuê con tốp nông cho nà tỏ xú bắt bóng mà đầy một chút rồi tăng miên phép ở nà thập bật tài thịt hồng ông lâu bàn đang chú bạc vì ca rụng khu nông cư này cho nà có mình đòi ở cả đòn ổ ní còn lo bàn lái đòi bàn bình chìa tốp đồng bọc vì bà hà tì tàng tốp khmái nâu nào đốn chỉ một tuần thôi thì bắt tay dùn từ bàn chụp chơi nơi lưu thì mọi cùng và giúp có đói tay khi mình ai chắp luôn ốc nhà bà lời cho nó to xuống bọc nhà nơi tay bằng to cả viết và hai lưu tỏ dùn tam đặc biệt sân kìm tỏ cây rư sân kìm sụp cả thuốc sân kìm sụp bàn thuốc ở dùn xì mình chẳng anh để mình lụt chỉ hai thuốc ông lâu miếng ca mua mau căn tài khẳng ông lâu bàn mình chia tốt rồi bọc luôn tàn rồi mang được nhá cực tự tì tốt chết thua dần nào cả đời có dùn nâu tay mà ai dùm lý cho nà tỏ từ đá sân kriêm lúc rồi bọc nhá bàn thua thì hiện dùn ngọp riêng rõ ngày vì ní mi tốt ở mặt chú bài không ca phần lúc cho nà tỏ xu nâng tam chạp khu rộng nhà đòi cầm nàng tốt đá chỉ hai bật nào ở dùn trâu tay bằng hành vì xa ra chết bất rồi bọc kì cứ chỉ xa ra chết cài xa háo xa chết cờ lệch nâng xa ra chết bọc pra ông lâu ban mình chia ơi thể hiện được bọc luôn đã chọn lon nâng cấp thùng lắp máy đã ắt được một chỉ một nghĩa ni dùn màn phơi dịch đây và cả cơ phần lái hàng kế nâng bằng to cả cấp thùng lắp được máy ắt được một to là tiệt to rạp nã ông nhá mình prom và cơ chún ở dùn gì đòi khmer là tập hiệp nông ca phía và chia đi máy ở phát bị cả cấp thùng lắp được bọc luôn dùn bán lúc nha có xâm ra chất bọc bọn cho cả tàu xú rôn và cơ luôn ở dùn chắp đầm bấy chụp nấu ở dùn chúc cặp tầm lạp bộ rột mà tổ trón mà tổ tiền dùn xâm ra chất nạ đòi khơi như lúc ốc nhà bồn chọc chánh đồ chứ nế đã chia sẻ nhà mỗi tập tháng là dù bài chuyên quyền ập liếp tất đầy rồi bỏ kế bàn chuyên đo cô đạo hỏi đầm bóng lá dùn bằng rong dọc ốc nhà nâng tỉ hiên khám ai tầng ốc tơ xâm lạp tại cõi mốc bài chì mình xâm lạp rồi kì dù khuyên thả lũ ốc nhá miên bật chìa prai phim nà nông thành cục mai bà xâm lạp ốc nhá bê ní bật chìa miên ca bật chăng phí xâm nạ bật chìa riêng mai bằng khàn à xài hát ní hỏi bàn chìa dùn tục chì vật ỏi ốc nhá mình tài bật nó
ông lâu ban tập cô đồng nay đi cực xa là bỏ lốt ốc nhà thì phòng nơi chứ nằm bóng tầm bây rồi xa mà phải mùi đạch giả lòng bàn ốc riêng đạch mấy chú mục minh mạng láng chùm nùi con tài làng xoài riêng liếm đạch minh mạng bàn chênh bình chi dạng đạch khát bằng không mà bị chìa riêng máy cầm bởi chìa cớm tu tiếng mù trâu tài phát đô tùm niên đồng lốt nâng chú bạp sạch ná đói cửa rút tàn vào quầy ní nâng chú bạp sạch ná rồi bọc dù vinh sạch đáy bọc ca rồi bọc mình mang nhìn đôi trái tàu mùi lục xong khám ai trâu cửa rút phật bạch đôi lục xong dùn ở trâu và cao sọ tục kinh cháu chăn trong hành phê lần nhất nâng chăn ở hà sáp khía khao trường phí về áo cổ trón bò xìm chút về sâu thóa trâu cuộc trọ đọc vì riêng khám ai bọc trái trâu cửa rút tàn vào quầy ní dùn ở trâu tục sọ về anh hơi buông dốt niêm trò cầu dốt nâng đại chú mục chú dốt bóc bóng nà xo khám ai riêng nà xo dốt nâng nì dê phì xa dốt cực trì cân lái ra xâm lược bằng phẹt đôi Việt Nam nếu không sách đây bà ca nô bàn chạy thà bà chôn nà mình cổ rụp ta bằng chìa ní nâng trâu cắt tố bà hà dị vật cơ rõ thì khuyên sách đây bà ca ní cà nà mốc bà chìa riêng cà nà mốc bà chìa riêng khám ai miền ca đào bà hà dị phân phê ta mình hiên bà chàng rụp bằng hà ní đạch đạch ngạc bì và đạch khát bì đòi vô thá miên tài lục ốc nhà tế đã chia tí phân cờ xong nâng và chia riêng mà chỉ cho anh bàn thư nhặt chùn ốc nhá xôm chui thư ơn ra cùng lũ ốc nhá ban vô xùm nà ni chùn ông lấu xôm công ơn vọt tạm bọc chìa ni chỉ cho anh lược cho anh xà tài rô phê đại ốc nhà lược dục bằng hà ni mục thì kia xá ông lâu tay tại tòa thá lý chi bình chia rồi bỏ phê ạc thị trị trọng về mình là nào mà đấy ai chùm tốt vào lời bà sân chị nè nà mình hiên tòa và ở đây nà mô hiên tòa và nâng bình chia nít tòa tại hiên sạp sân đòi ốc mật chú bài không càng vô bà ông lâu cùng ai anh vô tạm bằng chia nít lúc ốc nhá bàn gì đọc cành ông lâu thá xôn lúc người táp nhà xa mô nít chun bà chào trọng về ở trung ban kiệp thà nhóm ốc nhà sơn quý à tây tạng và khai về tập bé và chụp bón tìm bậc xà vào lúc xôm vô kỳ vứt và một đố và sân dịp rẻ à thật hiệt rồi lúc cho bọt bình chìa nì ông lâu vô rộm hỏi ban nhà xa chún cả chào cùng về rồi bốc ông lâu ban prap tàu lúc ốc nhà thà về chào cùng về ban vô tàu nâng xùm na rồi bọt ốc nhà hỏi được chứ nè tam để khăn được cả khi nguyên chùm rừng ở vầy xếng cao bị dỗ ốc nhá tơ bà hà dị vật lại lô ốc nhá ban tọp tờ vinh thá lúc miên sạch đầy đi dì ná đói xâm nà rồi bỏ lúc trâu bán phía à thị riêng krong krong sọp phía riêng hà tây được chứ ná lúc miên ca rì rê krong ca bà cô khu nội ông lâu dỗ tơ bà hà dị vật lại và chia riêng mai miên sạch đầy đi dì ná cao bị ban đồng nâng thập để chào krong về ban sọp riêng hà tây tốt ai và chia riêng khmai cổ rút tàn tùm niên tùm lộp nâng về Phật Sá Sá Khmai tại khả nông phê chìm lúc nguyên nụ đá khmai cổ rút còn biên cả sau đại dân kháng đòi kê trâu bạch bằng nâu có lộp bột đòi chân nào nhé tại khả nông mua chì vật ở bỏ lụt lúc tay chạy phê vầy vầy tiệm ốc rồi hốt đò hiên bố chìa chì vật đầm bầy bộp hạ chiếc nâng Sá Sá dốt màn dốt lúc ốc nhà tơ bạch chì vật nâu mục xà là khung bận đất trong gần lại đà miên đàm nô tầm tầm khí bị đám nâu chết lâu chết xa sắp đọc bọn lúc qua trâu bàn về việc xong nên bà chìa được mai dọc được thủy bốn hai bình chốc nâu nông bà chết đấy vọt phù xa ra điên tí rung khai bè tập bèn hai khuyên chết đầy nút nâu xa rô khô đọc bà chìa bọn này chẳng này ai lúc phù chui cung bà chìa rô nốc nông rô bò dù nốt qua trâu dùn dọc tâu bà hai chìa bà đại chồng là nâng tục ấy phần này hiện khu bọt đấy chẳng tục ấy kiệt lúc ốc nhà sơn quý chỉ có lộ bột đòi chân nào mà nhẹ rồi bọc mà cầm chìa cớm còn ban phơi vầy vầy tưởng ốc rồi hộ tờ hiên vẹn lì cam chỉ vất đầm bầy thiệp cùng vũng này chiếc khám ai nâng xa xa nạ lúc bàn bần xo tốc nâu cùng nu với đại thiệp đò cho chàng chóng xâm rác ai có lộ bột cổ thị đà khám ai cầm chìa cớm cổ rụt cột nhọc cháy nâng dô cầm bảo tàm thơ vầy tức bật tại lúc ốc nhà tàu dùn xe liên tiên phát đạch bà đạch chỉ vật ai lia chạy lúc này dạ phê chất đi sát tập vọt hỏi cậu đôi có cái tình yêu là bỏ lúc
nêu tại là bay tư có ốp xót xài không xung cung không ai cảm thấy còn như nó đài dương thì ọc này chia bạch hai chuẩn để miền Việt Nam bàn school nó vào thua xó xa thì xa nâng xa xa nà bọc mà đi phía ni có đòi xa cả bố chia sạch xót chiếm xót là bọc nhá nâng vì đã có lộ bọc không ai cảm thấy còn đó tới tiết nông cho nà tỏ sư đồ bọc lục nông ở đây tại cả lại dưới nhóm tiểu học này sống cắt ra tục nữ con nô và cả đạo là thùng thế ní không nông cả áo về đâu rồi bỏ dưới nhóm chia riêng rồi hốt hai đại nhà chất thá nâng dốt tam cùng ru về đạp hiếp rồi bỏ ông nhá đâm bấy thay xa kê một đọ đại lực ba mình xóa tục ở bán cùng vốn chi ní ron ở đi mộc bà ní cư bà ní cư chi à đạp bót kẻ tôn tên nâng của quật bà học nhà Sơn Kuy bà để các nhóm bạn kiểm điểm chung ở lúc trời nhanh cả nhá và lúc dưới lúc ta và miền mình phục mà vào phố và cũng mà là gồm lại đến cái này từ sau này mọt thật chọc hay có xong khăn tay này thì tôi cũng đã bị dùm nạ ở lúc trời nhanh cả nhà hôm nay và những lúc chọc nào đã bỏ những phần nắng trong một con trang như phụ ca tết sản án là dùm nạp.